Amethang an kechovek akasu alongsi chepangthok plot, che-et plot. Jis thali mein khaya, usi mein chhed pu lapuson asar lamthe do. Biting the hands that feeds you pu ta dolang. Alangphan an kephinvek ari si kor thurak. Lapuson asar lamthe non Karbi Anglong along isi atomo pen chetonpik do. Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akehai Tuliram Ronghang, alangli hem adunghet Dongkamukam High School, alangli kacharlivek, matric kepassvek a school dak pen henlo. Halabangso a school 2009 aningkan Sertalin Karcho, Golden Jubilee. Halabangso karcho ahut donri kaselam aphan CEM akehai Tuliram Ronghang amethang jongjong akhi pen cherapdunpo pusi alangli chechaklo. Adonri selamdet aphi alangli kopilo klemthu abangke rat akhi pensi ansose atangka abangke alangli sanpon thujok. Kardom, neli men Angtong Engti lapen neli All Party Hills Leaders Conference, APHLC alamjai sarpo. Dongkamukam High School. Dongkamukam High School lake Dongka along masi dolo, lapen labangso school along pensi CEM akehai Tuliram Ronghang sitame alangli dak pensi matric pass do. Labangso alam ke alangli kedamtang 2009, 23 Arkoi achiklo, halabangso Dongkamukam High School Sertalin Karcho arnisi alangli halabangso alam chethanponlo. Lapen labangso a school along pensi alangli political career ta chenglo pusi alangli chethanpon. Halabangso school along alangli General Secretary ta alangli manlo. Lapen alangli pen kethanpon ateng pulo tangte Karbi Anglong along abarim a CEM akehai Khorsing Bey sitame labangso Dongkamukam High School pensi matric first batch ke alanglitumsi dak tokponlo. Lapusonsi alangli CEM akehai Tuliram Ronghang thanponlo. Labangso a Dongkamukam High School Sertalin Karcho mate Golden Jubilee adonri mate a gate aphuthak non pini kopi apotsi ningjedun nangkoklo, labang non neli than paklarponpo. Kaningjedun nangkok aphi ke lapu heno. CEM akehai Tuliram Ronghang labangso a Dongkamukam High School Sertalin Karcho arni lake 23 Arkoi 2019. Halabangso arni alanglisi labangso adonri ke ingtupon. Lapen alangli kachechakdun abangke kopilo ma? Alangli jongjong amethang akhi pensi labangso adonri aphan ke panonglo, alanglisi cherapdunlo pusi alangli pen ningjeponlo. Lasi haladak adonri along tame hadak a plate toktam dolo, donated by CEM Tuliram Ronghang. Donated by CEM Tuliram Ronghang pusi ladak ke tokpon pemelo. Sita lo kopilo kemanthu abangke, ilitum council apuru, rat apuru along pensi CEM akehai Tuliram Ronghang la lakh 500, lakh 500 tangka abangke alangli rat apuru pensi alangli ponthudet. Pulo pulo tangte, ihin anat abangke ilitum aphan lakh 5 tangka ili ar-e along nangpilo, arvi pen abangke ponthu abangke lakh 500. Lapusonsi rat aphan chongthuilo. Labangke kachongthui chot lapu ta kali. Halabangso Dongkamukam High School along ke alangli methang kacharlivek, alangli ahin pensi ningjeponlo. Alangli methang charlivek, matric ta dak pensi passveklo. Alangli political career ta dak pensi chengveklo. Alangli General Secretary ta manlo pu alanglisi thanponlo. Tangte halabangso alangli methang kacharlivek, ABC pen kechenglok alangli matric pass pin, alangli political career kecheng adim along amatsi, alangli haladak amatsi chongthui tekangdet. Alangli methang amatsi lake ning chi-oi nangji. Ilitum rat pen pudunde pin, jongdunde pin ta alangli methangsi chetherak, alangli methangsi labangke aning chi-oi nangji, amekkri chibu nangji. Kopusonsi alangli ning kangsam pen kacherapdun pu adim le alangli ako rat akhi pensi sanponthudet. Halabangso a gate lapen adonri nangtum theklongpo. La langdamlo pulo tangte ladak tangka ke-ik ke pudam nang, lakh 7 bak ikpo, ba lakh 8 bak ikpo, lakh 10 ikdetpo pule pudam. Seta kopusonsi lakh 500 tangka le rat akhi pen ingsetponthudetlo. Lasi don atum, labangke Therak meme puchot kali. Therak memepiklo pu anang deng si nanglerok. Athema alangli cherapdunde, donation pi-unde, dodunjoi pu asonte thang alam ta avedetji. Non ke donation pidun pu pumesen amat rat akhi pensi alangli ingsirponsudet. Dak abang ke kechokche ta phan ni phan thom pu ansi nangklang thurok anlo. Lasi labangso alam ke alangli neli jongjong kamatha tengte, CEM akehai Tuliram Ronghang alangli methang si aning che-oisi, rat mate haladak jasemetpet, rat pu ta kali, jasemetpet Dongkamukam High School haladak ahamphang aphan ke alangli diya si chohang nang lapu an ke. Neli puji ke la. Lapen eson dolang, halabangso 23 Arkoi arni, 2019, labangso Sertalin karcho arni alangli kaningje pon do. Jasemet government school along api apo atum punon, osomar atum punon, hadak school kedun lapen api apo atum kachetodun abang ke ing-arpik pusi alangli ahin pen ningje pon. Ahok alam la. Osomar atum school kedun ing-arpik lapen api apo atum kachetodun ing-arpik. Jasemetpet private schools alongsi lason osomar kedun ke-ong lapen api apo ta kachetodun ke-ong, ahok lo. Lasi alangli pen kipu abang ke lake ilitum government school aphan kapanung asonsi mandetlo pusi alangli ahin pen pu. Setame ladak neli kipudunji pu abang ke ilitum government schools jongsi mesenlo, chiki memelo, esomar esomar atum ta dun pen theklo, aphrang dunlo pulo tangte, kopi athesi api apo atum osomar atum private schools kedun lang? Government schools kememe ong, chiki meme kalidet, ining thirklong kalidet apotsi ilitum chotodun thekthedetlo, osomar atum ta thekthedetlo. Schools along lo kethan mema henoma pu abang ke chethan thu longle pin, ahem doma ave. Lo kacharli ahem along kangni adim doma ave pu alongsi chingtongkoklo ilitum ke. Lo kethan mema henoma pu abang ke chethan thu mo ave pinlo ilitum ke. Chuhet si labangso achatai pen ilitum lam arjan kapaklang lang. Hamren a constituency arlo ke osomar atum lo kacharli class ke-enji aphan alanglitum tarpaulin si kachilim. Setame non het jong lang. Council apuru pen, rat apuru pen, ahum tin a school along ta osomar lo kacharli class ke-enji aphan kangni adim nangji pura, desk bench abang ke supply nangji, osomar atum kapathu aphan football skipping rope kadokave pali nangji pu a order do. A order abang keche aphan pidetlo, pidetlo. Methang akhei aphan ke pi lapu ta kali, keche aphan si pi, Komol Chen aphan si pidet. Setame pidetlo, pidetlo, a school along ta kangni adim ta le thuthelang lata. Si chutan neli pu-etlo. Dak ke ilitum ke kevirdun ke sonni. Eson abang ke ilitum halabangso contract longdun pu asonte ilitum tangka maha ahin economically abang itum kachingthurdunji avarsai longdunpo. Setame labang ta virdundetlo. Hini abang ke lo kacharli mesen nangji pulo tangte kangni adim classroom kedo nangji, kangni aphan desk bench kedo nangji. Setame halaso desk bench kangni aphan anghoi anta ave thudetlo. Sonni ahormu dak virdundetlo. Lasi lapuson atomo saise ilitum Karbi Anglong along. Lapen non alom atomo neli ketheklong ma lapu helo. Ongdung abangphu abangphi atum, kopisi nanglitum non kacharibom atum aphan kejongdun varetlo? Tovar ta selamlo ke, halaso ta selamlo ke, dolo ke, aphrang kave non ke dolo ke. Lasonsi aning chepathirong. Halapuson abangphu abangphi aphan neli ning ke-oi lapu kali, ning oi-e. Pi apotlo ning oi-e ke, athema alanglitum kachinine apot. Kachinine apot lapen aphrang pen kelongle ong apot. Halaso apotsi alanglitum aning thi thekthedet. Non bisar alam. Dak Diphu Birla pen ha Rongprem lam atovar. Nelitum pudunlo labangso atovar kaselam chokchelang, aron arkan jajet si laso atovar kaselam pu pulo. Seta ongdung atum abang ningje thulo. Atovar ke do-etlo ke. Lason kaningje nang, kaningje kok athe ke pulo, athema laso ajak, laso ajak lake tovar kave ong apotlo. Ha Diphu arni pen ta mesen atovar ke theklongle ong apotlo. Lasi non asap selam phuilo, mepiklo, lasonsi itum theklong longlo. Kangchir ahut ke are omvet tame choklo pu asonsi mandetlo. Seta labangso atovar nanglitum methang le langdam iknon, lang kili ahor, drain, langhor ta non tangtelang. Langhor ta tangtelang. Lapen anparta akung anatthu longle kangrai karchakji aphan archak retaining wall lata tangtelang. Lapen tovar aphang shoulder la pulo pulo tangte la tovar la black topping la ikthing pen lapu akung anatthu dak ta cheklam ning, athema gari motor kachepek ahut ke koiphlut te lapu ke chingkoi dukpo. Seta lapu ta naine. Nanglitum damlo pulote theklongpo, lapu akung suivilote motor nangpacharli thu kesung krung lapu anangdeng si do. Lahai hui ke lake chokche pinpin lang. Lasi don atum, nelitum kekham khedunpo abang ke lake kekham khethap kali. Laso tovar kaselam chokche pule poli kipu kalidet ke. Ansose me nanglang pusi nelitum kipu. Tovar vanri pule kipu kali. Laso tovar ansose me nanglang. Laso tovar ansose arta ding nanglang. Laphansi nelitum ke kabor-i. Lasi rat atum ladak akaprek nangpathadundetji aphansi choningrilo. To, chethan aling sita ilitum kachethan bom alamthe along chevang thunang. Dongkamukam High School, Sertalin Karcho adonri. Labangso adonri kaselam ke lake rat akhi pensi kaselampo ke non ke klangdaklo, alo ta klang-etlo, Council Works Department pen. Setame dak abang ke donated by CEM Tuliram Ronghang pu alam ta nangklang thuroklo apotsi non abang ke CEM akehai Tuliram Ronghang alangli methangsi rat achetai along vang pen alangli labangso adonri kaselam along ke alangli jongjung akhi pen thangta kacherapdun ave pu alangli chepaklar nangpo. Ma kali pulo tangte rat akhi pensi lake kaselam, neli dak thangta kacherapdun ave pu tame alangli bang chethan thu nangpo. Non social media along kethek thu long abang ke inut banghini BJP klembang atum kipu abang ke kopilo. Labangso adonri ke lake CEM akehai Tuliram Ronghang akhi pensi kaselamlo. Lapen hala council mate rat akhi pen kapanong lakh 15 abang ke lake akaprek adonri si kaselam thuji pu. Golden Jubilee ke lake pining bilo lapen moning ta bi thuji pu aphan kali lake. Ningkan 50 kechok aningkan si Golden Jubilee mate Sertalin archoji. Pining ta archodet, moning ta archodet, moning sita archodet lapu aphan kali. Halabangso Council Works Department pen halabangso tender notice keklang ke lake 2019 aningkan. Lapen Dongkamukam High School Sertalin Karcho ta 2019 aningkan lo. Lasi dak ke klardak alam lo, hala council rat akhi pensi laso adonri ke kaselam veklo. Lake klardak lo, dak document ateng pulo tangte. Lasi neli thihek pen kipuji pu abang ke CEM akehai Tuliram Ronghang rat achetai along vang pen alangli rat aphan chethan peme nangpo. Labang ke neli jongjung akhi pen le kaselam kali, neli le kadonate kali, lake rat akhi, council akhi, council apuru pensi kapanong si laso Dongkamukam High School Sertalin Karcho adonri ke kaselam si alangli lam karchi pibom nangpo.